Hai guys, kan orang nam so gocin Wak Creative Entertainment YouTube channel lo sing tabo guys so beren yang hani Fazak and not like only so away gadala jong ni jini Wak Creative channel habar dog ni bising de thani cameraman na koina yang terus terus age tumra age tabo khanga hangke o tui kolong ma kaisa paye sing tabo hapung kusu kalai tongo narak so yoi nai tongne sini Wak Creative Entertainment YouTube channel sing beremang pura no lengsuka sing sini Wak Creative Entertainment bising tui o jaga o phaimani sini joto team mili oino hangke o kamera go sing habai tabo kok sainala ngai tongo o kamini takhuk tei bukhuk song rogwai phiaba o kamiwa takhuk tei bukhuk song tabo asuk mangthea tamni gengke siniti prasa lukurok buisang mas klai khaino siniti prasa lukurok huk lai sanaiba hukni samo eba hurok rugo kwangma muani khani kayo aba ka haikena siniti prasa lukurok samung bai gadaljak abani bagai sing asuk bora kwangmai malalia dini khoraksa nukhungni takhugoi malaikha te anukhungo nugoi anukhungno nugoi belai kha khamka tamne bai hinke ngai naidi norok osere basa bahai ke muthoi toni jaka tei borok tamara khlai salai tong norok sawi nai tongni sini Wak Creative Entertainment Hayung genanggai shunani gerai kubai shabaya nini nai thoma kolam tei bai muktai hano ko jom riwai kothoma shija nini lai muma kano manjui ke bengong no no re te nang ni bagai appreciate lai na